yna achlysur pwysig ddiwedd y mis. Mae Jude yn 40 a mae angen dillad newydd ar gyfer y parti. Dwi jyst yn trio dillad ar o'n i parti fi. So dyna, da ni jyst yn sgwrsio, really. Dwi'n mynd really gwybod beth dwi isio. Dwi'n gwybod beth dwi isio gwisgo. Mae wedi dod i studio ffrind iddi sy'n cynllunio dillad i rai o Ser, Hollyoaks, Tawi a Coronation Street. Yeah, this is perfect length for me. Anything longer and I wouldn't really like it. OK, so ella mae ffroc yma yn possibility, dyna i mi ddim yn gwybod eto. Mae gennym fi pedair arall i trio ar, so a ni ymlaen. See, I like this, if this was taken in underneath. Dwi'n licio'r cefn. So dwi'n gwybod allai fynd am hwn a dim yn mynd am y peth mae nhw'n deud. Achos dwi'n dipyn bach fel anyway. Dwi'n trystio instincts fi fy hun.